General Secretary Akihai Pradip Kamsa. Penang itu pini press nang tuman antam kardong pupiglo. Si nilitung nang itu han cuhanga bang kalahan lo, nang itu kado ida cini lo. Karbianglong ajak dinkluipen kachisong 1986 aningkan pen piniani anta kritikri bon debon sangsepin pen autonomous state pini Karbianglong arara tu nanti sombo wanbo labangso autonomous state alam the nang kado ida cini lo Karbianglong arara tu ko ane kithi gija ko ane kisungnan labangso alam the pinianian ta Karbianglong arara tu anutia ta aning arusi dola la pentu kaita autonomous state mentu sig long poma la pen autonomous state long luk tamte Karbianglong ke chingthur la bangso non autonomous council ki dobong aja kongpen chora banke Karbianglong arara phan ki pachingthur je phan pachitang la boni lasi pachitang la nai pulo tamte autonomous state banke itum long bek nang po wajak dinglu pen itu sombong sila bangsola patumi 6 parliamentary Difu parliamentary constituency IMP Akihai Omor Singh Tiso patumi parliament along autonomous state alam Clardak peninge dulo labangso ninge bahut India a prime minister home minister defense minister tu manta dolap nam tum kadu chini lo Bharatiya Janata Party parliament lo bang bharohini ra bang tikep do MP Lok Sabha lo la song bong pen kangi du nong ye tongke bang proxy bet la bangso bang proxy yang bong pen bahini tum sia tumi ningi du long chok la bangso ili tuma MP Omor Singh Tiso kangi bomahut prime minister ta dolo home minister ta dolo la pentu ke defense minister ta tumta do iklo Narendra Modi ta dolo home minister ta dolo la pen Rajnath Singh ta dolo selang itu matheng no si ini tum IMP alang li Clardak peningilo je Karbianglong ning arara ning hang autonomous state bangke nang pipleng pibek nang po article 244A bangke nang pipleng pibek nang po nang pipleng pilo pilo tangte Karbianglong arara bangke ningarong po la Karbianglong arara bangke ansose labangso prime minister fan home minister fan ta churopo polangli akimi nangilo lancho ta kali non ke bangi a session hot non puthot a session hot bangke president Drupadi Murmu alangli a next presidential speech hot bangke Karbianglong lamta Dr. Rupon Po Nelson Pon Po alangli Clardak pen chunili dulu Lasila bangso ningi bomahut Karbianglong alam thejot kali alang lia bangke north east along a tribal atum phanan kisum kiduk congress hut keber hip congress hut lang ponpe ki panum la bangso alam ta alang li bangke ningi pon lasipini Bharatiya Janata Party sarkar bangdat pena bangke lanikan ke bangbong north east along uti po sose a tribal atum pinia bangke Bharatiya Janata Party aphan kachuro Bharatiya Janata Party sarkar pengat wangdet penafia bangke penan kaching thora bangke theklong lo lasi congress phanda pulo nantumta chali tu nantumta chali non je pini Bharatiya Janata Party nikan cap nikan krisi claim along labang solam ke nantumta chali ponon kuanta congress tum hananta nangitumta hikhaya non usi alangi Assam along dala sonda thaglo alangi north east kali Assam along antame alangli Assam long kaching thur awar sai ki pi la pen pini peace and development ki do join nei pini abangta Assam long da mission isi a poribek dolo ko langli asolam ta pini pon la pen thu cho kalila ako isi bange 125 amendment bill constitutional long non ponpo lang sila bangso ki pon husami kado kawe MP parliament long ke duana MP phanan ta lang chinngri lo la so bill ke pon ke kado beta nang support do nang po
nang support dunot Karbi Anglong arat wanone kisum Karbi Anglong arat wanone labangso kepalong dia phang wane aprana mu IGP dasi labangso abil diwan sitame nang itu nang support nang kopu alangli kado we house panda ini lilo lanjut kali 125 amendment bill along ajak ke lele dolan ajak isi ini kita pon pira dolan pol bangso lam sitame aku government apal chungri thilo prime minister commission chungri thilo pol ha lam an sitame ke pon thuji pan sitame alang aku chungri thilo dasi nilitum Karbi Anglong Bharatiya Janata Party Karbi Anglong pe nilitum itu IMP Omor Singh Tisophan nilitum malihin pen Churolo alang lilahai alam klardak pen parliament along di pontek parliament along kanyetek lapen MP doana phanta labang solam klardak pen ki pachini thek apot lapen thu kado kawe MP phanta chuningri si 125 amendment bill abangke nang sapudo nei labang so kachuningri pot alang ibatam churu polo la songbong dilitum Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council alang li tim atum ini Delhi sido alang li tum atim alang li tum anitito pen bini Omor Singh Tisophan setame lam kani du nanji lam kosong sing ni du naima lahai biji suri pen chenglok lahai kadoi kapin khadun alang li tum karjab dun thip alang li karjab thip pen ajoine bini ilitum IMP sita sahos pen alang li klardak pen la maksud gitu nopot Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council alang di pada curolo lasi lasong tak hak yongsi ilitum atim bandil tum atim ta yongsi parliament along lasong tak hak Karbi Anglong Autonomous Council CM tame alang di tarjat tu tip lo puluh tante kebangsi Karbi Anglong Autonomous Council ilitum autonomous state sitame longda pranpo pen longwek ji posi linti ilitum karo